Tere tulemast aasta 2023 viimasesse ülekandesse, mis on siis eetris. Ja täna, nagu näete, oleme siis natukene teisel pool kaameraid. Kaamera taga selles suhtes, et mõte oli, et lihtsalt istun siin ja räägin oma mõtteid teile. No, nii möödunud aastal tekkinud mõtteid kui üleüldse, mis on siis selle aja jooksul tekkinud. Millise aja jooksul? No ikka sellise. Lihtsalt viimase aasta mõtteid ja selle mõttes möödunud aasta, mis nüüd kohe läbi saab, tegelikult on olnud selles mõttes isegi positiivne, et ei ole nagu käesoleval aastal olnud sellist mingisugust suurt draamat koertega. Ma ütleks, et vähemalt hetkel mul ei tule meelde, ma spetsiaalselt ei hakanud kuskil internetis midagi lappama, siis kindlasti tuleb ette midagi, aga nüüd sellist, et noh, kõik lehed ja televiisor ja internet seda täis oleks, et päris selliseid sündmusi õnneks ei olegi olnud. Sest tavaliselt, kui kuhugi interneti või televisiooni mujale siis see teema tõuseb, siis on ikkagi mingi probleem. No, siis sellega tegelikult mul tuli meelde, et mõned teemad on olnud, aga võrreldes mõne varasema aastaga ei ole need olnud niivõrd tugevalt esil. Ja tegelikult on see hea. On see ju hea, et on olnud natukene, noh, kuidas siis öelda, võibolla rahulikum aasta. Aga kui ikkagi vaadata reaalsusele otsa, siis ega me siin selle koerte õpetamise, koerte kasvatamise, kogu selles olukorras on ikkagi meil siin keeruline aeg, ütleme nii. Ja mis ma sellega mõtlen? Eks ikka seda, et palju uusi koeri, noh, selles mõttes, et noored uued koerad, uued koera omanikud ja internet on igasugust kõik võimaliku informatsiooni täis ja iga aastaga üha rohkem ja rohkem ja väga raske on tegelikult inimestel leida seda informatsiooni, mis siis, noh, ma ei saaks öelda, et noh, et peaks nagu tõele vastama, aga just nimelt või ütleme nii, et tegelikult jah, mis minu arvates vastab tõele. Sest et seda informatsiooni, mida ma seal näha ei taha tegelikult ja mida ma ka sooviks, et tegelikult koeraomanikud ei näeks ega ei vaataks või kuulaks, seda on tegelikult oluliselt rohkem. Kahjuks on seda oluliselt rohkem. Ja teha sellel heal või halval vahet on tegelikult tihti väga keeruline, eriti kui ei ole seda kogemust. Ja tekib ka küsimus, et mis see hea või halb üldse on loomulikult. Et no, me kõik mõtleme, et me tahame olla head koeraomanikud, olla positiivselt, hästi kasvatada oma koera või ka mitut. Aga tihti me põrkume, noh, kas kitsaskohtade et või muud sellist raske situatsioone tekib, kus reaalsuses koer ei vasta meie ootustele. Ehk siis noh, ta võib olla raskemalt kasvatatav, ta võib olla varjupaigast, kus tal on juba eelmiste omanike poolt tekitatud traumad, et võib olla erinevaid situatsioone, kus siis see, mis meie ettekujutus on elust koeraga ja mis me siis päriselt saame, see
noh, need isegi ei ole sarnased. Ja tegelikult need on need kõige raskemad olukorrad, millega siis endel inimestel tuleb toime tulla. Ja tihti peale on see lihtsalt väga, väga raske ja on ka loomulikult neid olukordi, kus sellega ei tuldagi toime. Et koer tuleb, noh, kas nüüd tuleb, aga ta antakse tagasi, antakse varjupaika tagasi. Ja ma ei saa nüüd öelda, et see on nüüd vale tegu, sest et kui olukordadega ei tulda eelkõige vaimselt toime, siis tõenäoliselt on see koerale siis parem. Aga kui nüüd natukene rääkida võibolla positiivsemas suhtes, siis tegelikult ei ole see olukord selle mõttes niivõrd kurb, et tegelikult on ju neid omanike, kes saavad hakkama oluliselt rohkem. Noh, hakkama saamine on selline halb väljend muidugi, et võibolla selline koeratreeneri väljend, aga mis ma tahan sellega öelda, et tegelikult tahan lihtsalt öelda seda, et iga koer on tegelikult väljakutse, et on väga vähe koeri, kellega tõesti on elu esimesest päevast peale juba lill ja tundub, et kõik läheb ludinal ja mingid muresid ei ole ja ei tekigi, et neid koeri on, ma ei oska öelda, et kui vähe, aga ikkagi mõned üksikud tõesti, kellel see elukorraldus teiega sujub väga hästi ja väga lihtsalt. Et enamik põrkab ikkagi mingisuguste keeruliste olukordaga kokku siis mingitel hetkedel. Ja tavaliselt läheb olukord keeruliseks juba alguses. Mitte nüüd päris alguses, kui koer võetakse, aga ütleme nii, et seal neljanda ja mõteks 7-8 elukuu vahel kipub see asi minema keeruliseks tihti peale. Mis see keeruline tähendab? See tähendabki seda, et internetist on vaadatud piisavalt ja rohkem kui piisavalt igasugust informatsiooni. Võibolla ka käidud mõnes koolis või kursusel ja siis püütakse seda kõik oma koera peal rakendada. Et kuivõrd hästi või halvasti see õnnestub ja kas need teadmised, mis te siis kuskilt interneti avarusest võibolla saite, olid need kõige paremad, on muidugi ise küsimus. Aga ütleme, et kui me selle nii lähe, et mis infos oli ja vaatame seda poolt, et okei, püüame selle kutsikaga siis hakkama saada, temaga toime tulla, teda kasvatada, nii nagu me arvame, et on õige ja meile endale siis sobiv, siis sellest hoolimata see igakord ei õnnestu. Ja ma saan tihti peale nii meili kui telefoni teel siis abipalveid, et oleks vaja erinevates situatsioonides abi, et olukord on erinevad, aga ütleme nii, et ma näen seda, et tegelikult me saame neid kutsikaid, noori koeri paremini kasvatada. Me kõik. Et just nimelt, et see, et esimesed elukuud on koera elus väga tähtsad ja paljugi sellest, suurem osa sellest, ma ütleks nii, mis sellel ajal õpitakse, see jääb väga hästi külge. See kinnistub kergesti, jääb hästi meelde. Nii nagu ka meil lapsepõlves, et kui õppisime seda kordustabelit, siis ikkagi on ka siin aastakümneid hiljem ju meeles või mingid muud asjad, et läheme ikkagi kooli noore seas
ja üritame seda tarkust või siis sellel ikkagi üritatakse meile seda tarkust nii-öelda anda. Aga noh, põhimõtteliselt see ka koera noor iga ongi see, tegelikult see hea aeg, kus talle see ta on valmis seda informatsiooni omandama. Ja siin ma näen küll seda, et me inimestena tihti peale kipume andma selliseid asju oma koerale, või tihti siis kogemata, mida tal ei ole vaja või parem kui ta ei oleks neid kogemusi või ka õpetus tihti peale, et ta ei oleks seda parem, kui ta oleks seda saanud. Et kes on siin võibolla vaadanud minu erinevaid videosid, mida siin internetis siis saab vaadata või ka mõnel minu kursusel käinud, siis no, ma arvan, et enam vähem kujutad ette, mida mina siis mõtlen selle koera kasvatamise ja õpetamise all. Ja siin Eestis on väga palju erinevaid vaateid sellel. Et, ja teie võibolla, kelledel on siin see noor koer ja te vaatate, et okei, et mida ma tal õpetan, kuidas ma tal õpetan. Et, eks see on valikute küsimus. Et mis teile sobib, mida teie peate endale oma koerale sobivaks. Et selle üle kindlasti tasub mõelda. Ja täiesti tõsiselt, et kui te ei ole selle õpetamisega või kokku puutunud või on teile esimene koer, siis kindlasti ei saa, ei ole see asi nii, et kõik õpetavad täpselt seda sama. See ei ole nii. Ja küsimus on selle, et mida õpetatakse ja mida teie siis tahate õpetada, et see teema on väga, väga lai. Mina ütlen kõigile, et tehke asi väga lihtsaks. Tehke asi tõesti oma koerale lihtsaks ja ärge mõelge üle. Et kuhu tavaliselt minnakse? Kutsika kooli. Aga ma ikka ja jälle küsin inimeste käest, mida te teete seal kutsika koolis? Milleks te sinna lähete? Ma lähen oma koera õpetama. Uskuge mind, see on vale vastus. Te peate minema ise sinna õppima. Ja nüüd see sõltub sellest koolist, õpetajast, kelle juurde te lähete, kas ta suudab teid õpetada. Ma ütlen veel kord, koera ei ole vaja teile õpetada. Vaja on see, et te ise õpiksite, saaksite vajalike teadmisi. Kui te lihtsalt õpetate koerale lamamist, istumist ja kõrval käimist, siis see ei ole teadmine, mida teil tuleks siin esimesel koera eluaastal talle anda. Sest see ei aita teda läbi tema elu järgmised võibolla 15 aastat. Et see on selline, tihti ei saada sellest aru, mida ma mõtlen sellega ja ma katsun täna seda võibolla natuke selgitada. Et me oleme lihtsalt väga, väga harjunud sellega, et meil tuleb õpetada koerale istumist, lamamist, kõrvalkäimist ja muud selliseid käske. Kui rumalaks me oma koeri peame tegelikult? No kui rumalad nad on? Ja mida te pärast nende käskudega peale hakata järgmised 15 aastat? Kui teil ei ole võistlus koer, ehk te ei käi võistlemas mingil alal, siis teil ei ole selle teadmisega mitte midagi teha. Võige minu, teil võibolla on, aga koeral ei ole. Et siin on see asi. Koeral ei ole. Et on väga harvad tegelikud vajadused, millal me peame koerale ütlema, et istu. See samane asi, see istu, mida me põhimõtteliselt esimese asjana oma koera lõpetame. Enamik inimesi õpetab koerale istu. Mõelge selle peale. Milleks see vajalik on? Kas ta peab istuma enne, kui ta saab
näiteks maiuse või enne kui ta saab söögi või enne kui ta midagi muud teeb, mis funktsiooni näiteks see istu seal täidab või mis funktsiooni täidab kõrval käsk, kui me läheme koeragi jalutama. Meie vajadus on milline? Mitte see, et ta käiks meie kõrval, vaid see, et ta jalutaks nii, et ta meid pikale ei tõmbaks, ei hauguks teiste inimeste ja koerte peale, saaks nendega viisakalt läbi, me saaksime nendest mööduda ja koer saaks rahulikult nusutada, mis toimub maailmas, pissida, uudistada. See on ju see tegevus, mis me tegelikult tahame. Et see oleks tore ja meeldiv jalutuskäik. Et kui meie jalutuskäik näeb välja selline, et ainuke viis, kui me saame korraga hakkama, on nii, et läheme uksest välja kõrval ja siis koer käib meiega pool tundi kõrval sammu ja siis läheme tuppa, siis mis jalutuskäik see oli? Siis põhimõtteliselt võite te ju ise rivi sammu käia, alati kui lähete õue või kuhugi huvitavasse kohta. Et kindlasti tasub selle peale mõelda. Et see on, noh, kahjuks on see väga, väga levinud, noh, et me peame mingid asju koera lõpetama. Aga mul on nii kurb selles suhtes, et ma näen, et on asjad, mis ei ole olnud tegelikult vajalikud. Sest et kui tullakse hiljem minu juurde, siis koera on 3 või 5 aastane või ka 10 aastane ja siis tegelikult ei ole ju nendel mingid funksiooni, nendel asjadel, mida siis seal esimesel eluaastal üritati õpetada. Koer on 5 aastane, keegi ei käsuta teda kogu aeg kuskile kõrval käima või noh, vähemalt enamik inimesi. Ta lihtsalt elab juba oma elu, ta on õppinud teiega koos elama. Samamoodi see istu või mingid muud asjad, et need on nagu väga harvad korral, kus me tegelikult seda kasutame ja kas need on ka vajalikud, nagu ma ikka alati ütlen. Et võibolla saame ka ilma hakkama. Et esimesel eluaastal oluliselt tähtsam on õpetada seda, kuidas üldse elus hakkama saada. Mitte see, kuidas inimese käsku täita, vaid just nimelt see osa, kuidas koer saab hakkama siis, kui käske ei ole. Ja see on väga keeruline tegelikult. Eriti koertel, kes on väga harjunud käsku juba ootama. Ehk siis mida rohkem me neid treenime käske täitma, seda vähem on neil ise endal mõtlemisvõimet. Nad on treenitud tegema täpselt seda, mida meie ütleme. Teatud tingimustel on see vajalik, on väga spetsiifilised koerad, kelle selline vajadus on. Kodukoertel tegelikult sellist vajadust ei ole. Kodus me ootame seda, et koer on meie sõber, meie perekonna liige. Ehk siis, kui me esimesel eluaastal hoopiski tegeleksime sellega, et õpetame koerale, et näed, seal on teised koerad, me käitume nendega viisakalt, me ei lähe nendele peale tormama, me ei lähe nendele rõõmsa peale hüppama, me ei lähe nendele kurjalt peale hüppama, me läheme ja tutvume nendega viisakalt. Kuidas sellega oleks? Me läheme jalutama, me mitte ei käi kõrval, vaid me õpetame koera jalutama. Nii, et ta meid ei rebi, nii, et temal oleks meeldiv ja teile oleks meeldiv. Me jalutame koeraga, seal on tundmatud asjad, veoautod, järelkärud, bussid, rat, suusatajad,
mis iganes võib seal olla. Kõik see on koerale tundmatu maailm, ta kohaneb sellega me peame teda aitama selle kohanemise juures. Vastasel korral juhtub see, et te õpetasite koera kõrval käima või lamama või istuma, aga tuleb suur tundmatu veaauto ja koer ehmatab. Ja ta ei oska selle olukorra toimu tulles, tal kogemus puudub. Nii et võib-olla see kuu, mis kulus selleks, et õpetada koer lamama, oleks võib-olla olnud otstarbekam koer sotsialiseerida erinevate asjadega, elutute asjadega, mis meil siin maailmas näiteks on. Ja see kuu, kus nähti kõvasti vaeva, et ta istuma saada, võib-olla oleks olnud parem, kui me oleks seda õpetanud viisakalt inimeste ja koertega käituma. Ja nii edasi ja nii edasi. Et kui me oleks teinud neid asju esimesel eluaastal, siis koera oskus elus edasi hakkama saada oleks palju suurem. Kui olukord tekib mingisugune raske olukord, siis me käsutame ta kas kõrvale istuma või lamama ja nüüd teist koera vaadata ei tohi või mis iganes inimest, ma ei tea, mis muud asja eks ole. Ja siis nüüd oled tikk sirgelt nii-öelda või valve seisangus ja siis läheme nii-öelda mööda. Selle asemel, et koer õpetada seda asja või olendit mõistma ja ka vajaduselt taluma, et sõltu, mis olukord see on, eks ole, või mis, millega tegemist, et näiteks kass on väga raske asi, väga raske olend paljudele koertele. Et õpetada näiteks tänaval kassidest mööda saama. Sest vastasel korral suurem koer ootamatult näeb kassi, eriti näiteks talvajal, kõik pikali. Et muud sellised asjad, mis ma näen, et tegelikult milline teadmine tihti peale inimestel saabub alles hiljem. Või kõmni vajadus koerale sellised asju õpetada või talle püüda neid teadmisi anda. Aga samas see esimene eluaasta on sisuselt raisatud selle peale, et õpetada koer käske täitma. Kui oleks saanud tegelikult tegeleda selle koera tegeliku sotsialiseerimise ja eluks ettevalmistamisega. Et nendel sellel eluks ettevalmistusel ja koera kõrval käimisel ei ole mitte mingisugust samast sarnast asja. Need on täiesti erinevatel poolustel olevad asjad. Et, loomulikult, eks teil kui koeraomanikul tuleb ju leida mingi kesktee. Et võibolla see, mis mina teile räägin siin, on teie meelest võibolla näiteks väga ühes äärmuses. Ja keegi teine räägib hoopis teissugust juttu, mis võibolla teie jaoks on mingisugust teises äärmuses. Ja te siis mõtled, et okei, ma katsun sinna kesktee leida. Okei, väga hea. Aga mina siit lihtsalt omalt poolt ütlen seda, et tähtis on see, et te ise mõistate, miks te midagi teete koeraga, miks te midagi talle õpetate, milleks see vajalik on, kuidas koer saab seda edaspidi kasutada, mitte teie vaid koer, kuidas koer saab seda teadmist, mis see olete talle näiteks oma tema esimesel eluaastal annud, kuidas ta saab seda järgmised 10 või 15 aastat kasutada. Alati mõelge sellele, kui te koerale midagi õpetada, mis ta selle teadmisega peale hakkab. Sest me käisime koolis, keegi õppis korrutustabelit, täiesti kasutu asi, keegi õppis, ma ei tea, mingit muud asja, mõttes ka täitsa kasutu asi, eks ole. Et me oleme käinud ju aastaid koolis ja mõelnud, et seda asja mul mitte kunagi vaja ei lähe. Me ei tea seda, kas meie koer mõtleb samamoodi. Aga ma usun,
et võiks mõelda küll väga paljude asjade üle. Et milleks mulle seda õpetatakse? Et seetõttu, kuna teil on enda elust ettekujutus enda elust koeraga ja milline see võiks teil olla, siis püüelge sinna poole ja mõelge see juures, kuidas see, mis ma talle õpetan, teda aitab. Kuidas see aitab teda minu peres hakkama saama tema koera elus, teda ennast hakkama saama, kuidas seda aitab, kas ma olen midagi selle heaks üldse teinud. Sest väga paljudel juhtudel ei ole koeraomanik tegelikult koera eluks ette valmistanud. Ja need on väga, noh, väga rasked hetked. Need on väga rasked hetked, sest aru saamine, kui koeraomanikest aru saab, siis see on väga raske aru saamine. No, see tunne, et ma oleks pidanud käituma aasta, kaks või viis tagasi hoopis teist moodi. See tõttu võib juba hommepäev või uue aasta lubadusena siis võtta endale selle suuna, et ma õpetan oma koerale midagi talle päriselt kasulikku, mida tema oma järgneva elujooksul saab kasutada. Ja kes ei tea, mida talle õpetada võiks, siis mul algab siin jaanuari keskpaigas kursus, kus me siis õpetamegi koerad rahulikult käituma. Et võib sellest osa võtta. Et ma arvan, et see kulub edaspidises elus kindlasti ära. Et ei pea muretsema, kuidas temaga õues hakkama saada. Või igal juhul teil on olemas teadmised, kuidas temaga õues hakkama saada. Isegi kui teil on raske, siis te oskate seda. Ja tema oskab ka, aga tal on tihti peale lihtsalt raske. Et jah, ega see iga aastal, kui ma seda olen siin aasta viimastel päevadel sellise salvestuse videoülekande teinud, siis alati mõtlen selle, et tahaks anda seda rohkemat teadmist või kuidas siis öelda, et kuidas anda inimestele veelgi rohkem teadmisi. Sest et inimesed tihti ongi, eesmärk on tihti inimestel õpetada koer. Aga kui ma täna olen juba öelnud, siis tegelikult on vaja meil endil inimestel õppida. Meil on vaja endal väga palju õppida. Ja tihti peale seda ei taheta teha. Millest on kahju? See tähendab loomulikult seda, et koera elu on selle võrra raskem. Et sellisel juhul tihti peale see ettekujutus koeraga suhtlemises piirdubki käskudega, et koer ütlen talle lama või istu või siia ja see on nagu kõik, mida siis koer peab oskama. Aga kuidas koer siis oma ülejäänud elu hakkama saab, sest tema elu ei koosne 24 tundi ju käskude täitmisest. Et need on ju mõned minutid päevas, mis ta teie käsku täidab, mida ta ülejäänud aja teeb. See on hulga tähtsam küsimus tegelikult. Aga tihti peale me seda endalt ei küsi. Nii et kindlasti esitage ka see küsimus endale. Et võibolla on sellest teie koerale kasu.
kui teie endale hakkate küsimusi esitama. Need väga tähtsaid küsimusi, väga tähtsaid, aga samas väga lihtsaid küsimusi. Kuidas ma oma koera tema elus aitan? Mida ma olen selle heaks teinud? Kas ma olen tal õpetanud midagi kasulikku, mida tema saab rakendada? Või kas mul on plaan seda teha? Tihti peale me oleme selle, vaatame nii-öelda seda vorsti, aga me oleme selle vorsti mitte koerapoolses otsas, aga selles teises pooles otsas. Ja see vorst teeb koerapoolt vaadates välja hoopis teissugune. Mõlemad otsad on maitsvad, aga, aga väga erinevad. Väga-väga erinevad tegelikult. Et minu uus aasta soov oleks küll see, et me inimestena rohkem mõtleksime selle peale, et kuidas me tegelikult koeri saame aidata. Ja kas need meie tegevused, mida me praegu just teeme, tegelikult ka koera siis aitavad. Et siin on tihti peale väga, väga suur vastuolu. Ja sellest tekivad ka tihti peale käitumisprobleemid, mingid erinevad muud probleemid, mida siis me peamegi hakkama inimestele lahendama. Et mul on probleemne koer, mul on keeruline koer, aga kui hakata seda asja lahkama, siis me tihti peale jõuame nii-öelda tagasi sinna, et tekib mõistmine, et tegelikult ma tekitasin selle asja oma koerale täiesti ise. Võib-olla täiesti kogemata ja sellepärast, et ma ei teadnud, et ma oleksin pidanud teistmoodi tegema, teistmoodi käituma. See on tavaline, aga kui see ongi juhtunud, siis kui te sellest saate aru, siis te saate seda parandada. Ja see on selle asja kõige tähtsam pool. Et te aksepteerite seda teadmist ja ka parandate siis ennast ja oma käitumist, õpetust, mida iganes, mida te siis koeraga teete. Et, no, kitsaskohaks on siin see, et kui nüüd see, nii-öelda see päris koera nooruspõlv see esimene aasta mööda lasta, ja tuleb hakata tegelema sellega hiljem, siis võtab see paratamatult rohkem aega, kuna koeral on need esimese aasta ka siis head või halvad tegevused juba väga hästi meeles nii-öelda, väga hästi kinnistunud. Ja seda nüüd hiljem neid uusi, küll paremaid teadmisi, paremaid oskusi püüdes lisada, siis on see juba väga keeruline, kuna need all olevad, nii-öelda fundamentiks olevad, võib-olla halvemad harjumused ja käitumised ei taha sealt kuidagi ära minna. Ja siin on küll see, kus ma soovin kõikidele kannatust ja vastupidavust selles, et just vaimselt vastupidavust, sest et tihti peale meil inimestena saab see kannatus otsa. Lihtsalt saab kannatus otsa. Et ei jõua seda aega ära oodata, kus koer siis hakkab nii-öelda heaks. Et on kogu aeg see tunne, et ma ju teen, ma ju õpetan, ma ju näitan, ma harjutan ja need edusamud tunduvad tihti peale väga, väga väikesed. Mõnikord nad on ka väga väikesed. Aga see tähendab seda, et koeral on see all see muu käitumine on väga, väga sügavalt kinnistunud. Kas on ta juba noh, väga palju aastat saanud niimoodi käituda või lihtsalt on tal mingisugune trauma, millega seoses on tal see, lihtsalt see käitumine väga kinnistunud. Et selliste asjade ületamine võtab väga palju aega tegelikult. Et siin ei saa kindlasti rääkida nädalatest ega kuudest,
vaid siis me peame tegelikult vaatama asjal otsa ja saama aru, et me räägime ikkagi aastatest. Ja kas me inimestena oleme nii kannatlikud? Suudame leppida selle mõttega, et ma pean oma koeraga näiteks järgmised 2 aastat iga päev midagi spetsiifiliselt talle, no, kuidagi teda tema elus aitama. Mingisugustes olukordades näiteks. Või mingid muud sellised asjad, et ja et ma ei tohi vääratada. Et kui ma vääratan, siis mul on tagasiminek. Eegi me tagasiminek on koeral. Just see tõttu, et see probleem, millega sai tegeletud, see sai selle vahepeal selle halvema lõpu koera peas ja siis paratamatult tekib see mingil määral tagasiminek selles kasvatuses. Okei, väga selline ma ei tea, depressiivne. No ma loodan, et mitte nii väga. Et lihtsalt kuna minu erialaks ei tahaks nagu öelda, et minu erialaks on probleemsed koerad, aga nii see paratamatult on, et ma tegelen probleemsete koertega ja nendega on raske ja ma näen seda frustatsioon inimeste silmis, et see on väga raske. Teed ja püüad ja lihtsalt inimesena vist tundub, et see ei tule välja või et kasutud tööd. Ma ütlen kõigile, kes te püüate ja pingutate, see ei ole kasutud töö. Kindlasti ei ole see kasutud töö. Lihtsalt aega läheb rohkem. Aega läheb rohkem. Ja ma olen seda vist ka varem öelnud, aga ütlen veel, et kui see nooruspõlv, need esimesed seal tõesti pooleaastane koer, esimesel poolaastal, nende seal, selle ajal probleemidega tegelemine on väga, väga lihtne. Väga, väga lihtne. Kui me selle sama probleemiga üritame tegeleda mitte enam pooleaastaselt, aga poole teise aastaselt, siis on see 10 või võibolla ka rohkem korda raskem. Sellepärast, et tal on juba see kinnistunud. See probleem on muutunud tegelikult koera peas suureks. Ja miks sellega hakatakse tegelema, just nimelt eks aasta otsa hilja? Sellepärast, et poole aastaselt ei tundunud see probleem. Et me inimestena lihtsalt ei, tihti ei näinudki selles veel probleemi. Sest et väike kutsika sa ikka teeb pahandust või ikka, mis seal on või tegelikult see, et ta vahepeal näksab see kutsika asi nii öelda, aga juba paari kuu pärast on kutsikal väga, väga suured lõuad võibolla. Ja see, mis alguses oli selline näis tore kutsika näksamise, muutus äkki väga ohtlikuks ammustamiseks. Et selliste asjade peale peab mõtlema, kui koer juba väiksena mingitel viistel käitub. Ja mis tavaliselt tehakse? Tavaliselt üritatakse koera keelata. Aga ma ütlen alati, koera keelamine on tagajärg. Ehk siis me keelame tagajärge. Kas te saite aru, miks koer seda tegi? Kui te aru ei saanud, siis ruttu tuleb otsida abi. Et keegi aitaks teil sellest aru saada, miks koer tegelikult nii käitub. Nii pea, kui hakata tegelema sellega, et koera keelata, et ära nüüd nii tee, aga me ei saanud aru, miks ta seda tegi, ehk me ei eemalda seda põhjust, siis on väga vähe kasu selle tagajärjega tegelemisest. Et me peamegi siis, meie ainus variant sellisel juhul ongi sundida koer alluma
et oma peast teab, et ta ei tohi seda teha, siis ta saab metsa karistada, eks ole. Aga kui me lahendame selle asja ära teise poolt, ehk me saame aru, miks koer nii käitus, me läheme sinna algusse nii-öelda tagasi ja võtame selle probleemi koeralt ära, siis ta lõpetab selle käitumise. Aga inimestena me seda tihti peale ei taha ja ei oska ka teha. Et need on rasked hetked, kus lähebki see asi tihti peale viltu juba noorest peast koeral. Ja see tasapisi, see probleem kasvab, kuni meil seal ongi võibolla pooleteist, kahe või kolme aastane koer, kellel on mõni väga suur probleem, millega on juba siis väga keeruline tegelikult hakkama saada. On tõesti keeruline. Ja siis see võtab aastaid. Et on kolmeaastane koer ja läheb järgmiselt kolm aastat selleks, et saada see probleem enam vähem näiteks kontrolli alla. Isegi mitte lahendatud, aga nii, et okei, kuidagi saame hakkama. Et nii see kahjuks on, sest inimestel me ootame lihtsaid ja kiireid lahendused. Ma õpetan koera nüüd siin istuma ja kõik. Lõppes, probleem lõppes. Ei lõppenud. Kuidas ma aitasin koera? Kas ma aitasin ta kuidagi sellega? Mida ta teeb siis selle oma edaspidises elus? Üks kõik, mida talle õpetate, temaga teete, mõelge selle peale, eriti kui ta on selle esimesel eluaastal, kuidas ma aitan teda tema tulevases elus edasi. Nende mõtetega tänaseks lõpetan. Kohtume juba uuel aastal. Paar vaba kohta on meil veel ka sotsiaalse jalutamise kursusel, mis nüüd algab jaanuaris. Et kes kiirustab, saab veel sellest osa võtta. Ja kindlasti tuleb ka teisi kursuseid, koolitusi järgneval aastal. Kõike head teile ja kohtumiseni!